ka Mairang Civil Subdivision Officers Club bat ka Dorbar Kur Nonglan kelum da ka jingya trailang ni laya Pinwandur kumni yakani festival ban penlong hani hapo Snong Markham hangni hapo Laj Murok ban peni patba ban peni perthai ya ka jing itanat jong kani ke Jaka itu dia kemen daya enjoy ya kani ke festival but ra ya kijing kemau ki bas ngau tanan enjoy ya kani ke festival but sasisian welcome syakani ke Rikhan Autumn Festival Arhajar Khat Khandai khublai shibun ye boror Hakresni Shitarik Lapli Yakane Ka Autumn Festival Jo Ka Rikhan Hakane Ka Snim Kabamata I love you to want me the way that I want you the way that it should be ooh daddy Ulum Ubat Itlat Ulum Ubat Kenjang Kalong Syah kabat itnat bang yo I jengai nang ni ya ulum semper ni I nang ni ya ulum nong sewi ni I nang ni yo tay ulum motarsan ni yo I nang ni kalong kai ka bang sotnat abang yo bang poi hakane ka Jaka ngai kublai ya ki nongone shimanta hakane ka festival na ki department prepare na ki pajba prepare na ki NGOs ki prepare kham tamru ki participate ha ki stall ki bawa na nongstern ki bawa na Mairang ban na ki wegi Jaka. I express my thanks and gratitude also to those participants coming from different organizations like yoga team from Assam, Shillong, and also from Nihu. And we connect this inner energy within us with the energy of nature, and this is called the yoga or union. So today, before going to demonstrate the yoga, we have to know that this is our external appearance of the body, and inside us also there is another structure of the body. This is called as the internal appearance of the body. Ka jumpa dengan dekat sahayoga aktirin kasi kalong kajingan so bat abor jang kamay rambo kabladang upahni iway to iway. Kidon kiding kisi kiklau kiptap penban menta kiladak tang na kiying pakidulan bagi suro kikali kikarkhana kidukan kiba permi tang na kijaklia sudah kiding kisi kilanang jano bakamariang ru kilanang jaklia balashli tang na ki plastik bagi kiwa ru kilanang jabo no Na kato mujhe dukhta hai na kato bada dukhta hai bada dukhta hai dukhta hai na kato mujhe dukhta hai
ta kajan kam ayu mo Haga jing syam nemen mit ngayok sengaw ba dan jing pertash nang kumtu ba hawan penrong thamai kerteng thepwut de kumta em ho ken ka dei te ba kumta pemu ban perung kerteng yang mana wah ini isate ka jing kren bi wanrung penrong kerteng yang ada ke yang nopat ha kum no kumta kene kerja jengki kumpetan sa kepek wah ini isate Haga jing shisha ngam kwa piban shandor epic namar wat ukparu khang persya yang aba kamentoi te ban lithepot namar kalong tang kakam ban penrus pa IMLA but mentapat ngayok sngower wer ba dan kaskim yap lock ni pet lock ni kumtu Yang iway, pen verify tang si minute. Ulah dah. Dia mai kum cuy itu. Pak, por verify kalau kod Job bisa. Juran jing tarik sedang, juran tarik skut. Maybe, maksud tu. Kata siapa? Sar. Peg ngawan kena ni amar ba ngumur kan tha verify ya kan ipik uni kuat ni amar ba ula pass ya kan entrance exam ban le coaching IAS te usha reject no tang na kada ke ipik te ka kerpat ang ta ketahi subha penyerat knang no visa amar ba kapor kadang don hi kumba sitayo ladakin kumenta kumut dang sa kumbangan Andrews ngi itu Haga jing sisa ngasut temat bapidon yukun bestat Henry kane kajing kinsting jumpi na du mensua bat hadu menta imat kanang ne hadu menta akpor bangiwan ban slok ban yawa ban sandur ipek yapi Henry pun semla nyukar yak ipek but akan klimat kwamta pilawan ban kendo ingatan na kadaw bukun jampi but kane kajingle kajampi kala pendu no wat ya kane kubuksiar kabaw kun jampi udan sa tose kena fisnga kanka wat mod ba omla bantet yak jing sisa dak pisah We enjoyed the festival very much. It's good around here. We hope we get this every year. Yeah, and We're planning to come back. And the place yeah, place is awesome. Well done, and you guys should do it every year.
없이 지친 굳이 보진 않진 않지 하며 피고린 예쁘장한 ini ya bang gila bang lot baru ada beli tiba Indo pada sakut beli semankan pak ini mah lima balai standing star semli semua perlu ditaktis ya ini di Pradhan UP nya mah di Pradhan UP nak tahu Hibawan balai hak skip competition ide Penginan kajing tapti na benta baru inong yesim benta. From dawn to dusk, our soul and the thought wanders all around. Love beneath the wall, and no one wonders.